Bandolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na msango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowela sula bonu bawenge dimalalanga kalata Mateyo. Bepasi bao dom na mtoba miemba bote amuma boso na tena mum londe minei. Nde na di malanga mo esele biso di longe moenge mwana na lombi le munienge na sangwa sunya moi alango ndolao o betiledi. Ne munienge na sangwa sunya moi alango ndolao o betiledi. Bibele londi nde na maniaka pete na Yesu atondi pemba ne munienge no atondimba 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 ne munienge no atondimba atondi namba to na dimbe ya mo na la owe amatondomba to na bendene njika mutamneno omulema kena numsele na atondimba ne munienge no atondimba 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 ne munienge na atondimba atondi namba atondimba mbape na tondimo ndolo nde bolimo awedino apoi owo namba na bewonja bale iwiye atondi pemba ne munienge no atondimba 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 ne munienge no atondimba atondi namba. Mateyo bepasi dom na mtoba miemba minei maboso otenetila bena nde Farisai na Sadukai bata bapo okeka mo bapulana aliele babo eyemba emawe omo na mo atimbisele babona oponde biamulo makwalana bunya bomende dolo ebanja di bobe di mola oyi bapena bunya bomende be bobe ebanja di bobe di mola di lupa mepe abinyo bamawondo lumawele sontane jenene la di bobe nde losiwele sontane biemban bapondai nyongo na bobe na musonje emapula eyemba nde eyemba esi mabola bemmo ke eyemba na yona na mo adia babo ala bandolo o Kristo. Farisai na Sadukai batande mlomo mwewiye na mwakodi oteti na mloma presi na badubedi babonde bata babene ebola joka na Yesu nyana ba pla kwesemo apo iso baisemo na aboli babo yemba nde atombwa nde na ala be babo na asele nyaka o nyola pasa bunya di bie na kwale so dinge abola babo jala be kopsan na mpuli mwabu abandolo o Yesu Kristo. Bana bato be ombasani mwa Yesu batiti o mulɔngɔ mwa babena benano bakwala na badubedi nde batya nde oyepa epai na ya pulɛ na Kristo yeke etenge anga me nde kɔ ebangia anyamse miseng mabu anyamse bepuledi babu ngai nyena oyo nsone kwadi Yesu awedi obola babo jala be onyola mpuli mwa bu muyemba na basi mende kusa to ewoi pepe osumote ye ya yona bona tete na bona yeye emba na yo na ye nde nge eyemba na yo na ye nde solo lao la dibum la suweni nden nden na ombusa mia mlalo awele obusa eyemba na yo na ye nde ponda nye na moto amombwa eno na te jatele te na nongo ngabanu nya londola penya munia mwa yo na mweso nde munia mwa yabela penya alango ya nde babato na beme nde bene eyembla nto iwoi pepe eyemba nto iwoi pepe osumo te yabela penya dinenge pona bato babobe na musonje nde bebwe nyongi nyonga betaisedi nyonga eyembani o mbasanedi mwa Yesu abandolo abandolo Yesu eyembani etaisedi mapula na babena bamalondise moto babena bamabembo ngao bawele be bato baswebe bato bena batingame bato bena batitinge ya msonje to bato bena batiti nka bobe e to bato bena batiti bato bebwana ebanja otete na bebe polo sonde na bobsela nyolo tete ya malunde no mpuli mwao na itum te ipolo yeno bawasi bese bawele o jongisabe muna tete muna yeye ponda bobo etiti ponda wolea etiti ponda nyende ponda wemala iyo ponda sontanela janda la ibeida su de na bola bebolo be na betengen onyola edubadina la munao Kristo Yesu odiyanande etenge nona dinonge mwinya man mongo mabane mamombwe ye malia ma Kristo ombasani di mwasu tongo ya na mini miango Kristo alie sonde bisona sumote na betaisedi besi matomba nyai na nyai nyana Kristo atiti buka te mu londise betaisedi moto anyungu mepete betaisedi bao be maponde na janda se tokapenda se tope tokanyunga nde aba ndolo etengenna monya sute onyola bonbunya awele osontane na Kristo abwanyongi obola biso emba nde diswe biso momene o mbasani di mwanika akwala na bitemedi basu be maleni andi biso eyembani wo etaisi di bo bena bende ya bela la pena. Nde tɛŋgɛ́ na mɔ́ pɛ́ ndé ɓɔ́ na ɓánɛ́ ɓá kuse e ɓá ɓélɛ́ tɛ́ moto na moto a ɓoɓé áŋgámɛ́ ŋkusa tɛ́sɛɓɛ lá wónja na ɓoɓé nde tóŋgwéyana sipsɛ láō lá nyólo ó mbásɛ na didi mwá saŋgó. Ɓakwádi tɛ́ ná moto musonjé kɛ́ é mapúlánɛ́ mɔ́ ná ó tiŋgamɛ láō á pɔ́tisɛ mɔ́mɛ́nɛ́ na má mɛ́sɛ̄ méná má sí mákéŋgisɛɛ́ júkea lá tetɛ́ ó loŋgɛ́ lá ɓá ɓá maɓélɛɛ́ mɔ́. Ónyólá ɓon ɓwá wɛ́ŋgɛ̄, tetɛ́ á ɓee bisɔ́, á ɓee bisɔ́ na diɓwé nyɔ́ŋgí, nyɔ́ŋgá í aɓɛlá pényá ótétina sú. Diɓolo pɛ́ ɓeɓoló ɓé mátútɛlɛɛ́ mɔ́. Ndólá Kristo nyóla sú e sí ɓɛ́ ndimɛnɛ. Ɛ́ í míma bisɔ́ lambo léná lé bisɔ́ mwenya. Nde má matiti bisɔ́ mwenya a míma bisɔ́. Ndé pɛ́ mbálɛ ná moŋgo mé nyay na nyay dí makatanɔ́ loŋgɛ́ lá sú lá búnyá tɛ́ mbɛ́ ndé janda ná Mósɛ bisɔ́. Na mbáte bisɔ́ ŋgínya na dibíɛ́ wɛlɛ bí anɛ́ni dí madúwanɛnɔ́ ɓɔ́lɔ́ ɓwásu. Lóɓa e ndé lóɓa lá ndolo a mɛndɛ́ pɛ́ ó séɓeya owá njé ná yé wá musɛ́ŋ ó póndá ńtɛ́ŋgɛ́n ó dina lá tetɛ́ múna na Mulim Sangu. Amen. Na mabola wa masoma Nyambe weke onyola ye ne pasakala ti emaleye biso poloso bauma bena betangisi bongo betinano bewele olonda bele wa yova lobala ndedi obombwe na disolongola muya bana bese bena ben musima owele senga ye ne yala tolanga mo ate na bawele ojemba epolango omalonge mabu kata midio masese na madboa ya awa nyabwindeya opepele tobotobo mikusa na bana banywe obole babola budongo la betansedi onyola betemedi babu ya onyola mbia masu osambise na mango ndolonde bisonge ajombwe na jatele ya onyola mwimba mongo mwina wenge mundugu bise esibe numseleto bubele jombwe na jatele abia biso juki alongo o dina la Yesu Kristo nuleya biso na dimakane te dikwale ndena atete nya sunye umoi dina longo di dubabe jane ya longo di yejemi ya longo di bolane wase kana jeno moi bola biso da wenge kana minya mese lakise mause masu kana biso pe di malakise no mause ma baba mausane biso osidiele biso makekisa nde sunga biso bobe ebanja jane ya jende longo na nginya na sesa bebe bese amen momene tete anamse na kumbe binyo odinala Yesu Kristo amen.